çıfıt dilindä bän beenerim. Onnar deer şalom. Araplar deer selam aleyküm. Biz dä deeriz selam. Ama bu lafın kökü bir, şalom. Bibliyada çok, çok bu laf vardı. Hristos da demiş kendi üürenicilerinä, açan dirildi. Üçüncü gün açan dirildi, peydalandı da dedi: "Uygunnuk sizä olsun" ya da "Raatlık sizä", selam, şalom. Te o şalom, te o selam, te o raatlık olsun ayledä deyni, lääzım olsun te o raatlıı verän saabi. Hem dä taa bir iş beendim, sözlüktä açan bakardım, şalomun maanası nedir? O diil sadecä uygunnuk, açan cenk yok. Ama o raatlık, derin garmoniya senin, Allahın, başka insannarın arasında. Te açan sän erindäysin, sän raatsın, sän bilersin, ani sän yapêrsın onu, ne lääzım yapasın. Da o zaman geler te o mutluluk, te o raatlık, te o şalom.